Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, anda yekkat ugeffur, yuɣal-d ugeffur s waṭas. Akka d-tettwalim, muqlet kan acḥal yekkaten, acḥal yekkat ugeffur, acḥal yekkat ugeffur. Aql-i di tlemmast n temdint, ttṣewwireɣ-d akkagi bac ad d-twalim kan amek i yeqwa, amek i yekkat ugeffur. Yekkat ugeffur, qqlen iberdan d iɣeẓran, iɣeẓran imecṭaḥ ɛla kulli ḥal. Voilà, d tiregwa, qwant tregwa deg iberdan, xaṭer le captage n waman ulac, donc qwan tregwa, tregwa, les flaques d'eau, ad tagadeḍ ad tbezgeḍ s ugeffur, akken diɣenni tzemreḍ ad tbezgeḍ imi ara teqqimeḍ rrif n ubrid, xaṭer les flaques d'eau, qwant les flaques d'eau, imi ara ttɣawalent tkeryas ttɛeddayent, ttɛerriqent-d lɣaci, ttɛerriqent lɣaci, imi ara txeẓrem akka tikeryas, imi ara truḥ ad tellansi, ad taf aman rekden deg umkan. Donc, umbeɛd, ad ɛerreq akka lɣaci deg ubrid, akka tettwalim ihi. Aql-aɣ di temdint n Tizi Wezzu, yeqwa ugeffur ass-akini, akka tettwalim, ar dakini ma tismin awi-d akkagi. Voilà, akka tura yewweḍ-aɣ-id même ɣur-neɣ ar dakini. Neqqim seddaw les galeries-nni, les galeries, neqqim seddaw les galeries, ma tessnem les galeries, tura d amkan, le siège n l'ANSEJ, akka tettwalim dakini. Daki neqqim, mi iberdan akk, aṭas, aṭas, winat, aṭas ugeffur yekkaten. Ad wen-iniɣ kan azul fell-awen akken ma tellam wid i d-ikecmen akka ar dakini. Ad wen-iniɣ ḥadret ad tettum, ɣef 9 tella tedwilt mazal ad d-nawi ɣef JSK, ad d-nawi ɣef temlilit gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer. Waqila tegzem ass-akini, waqila deg unnar n 5 yulyu neɣ 5 juillet ara telɛeb la JSK akked Lmuludya n Lezzayer. Ad d-nawi ɣef les pages Facebook, d acu i d-ttawint, lferq gar les pages Facebook yesɛawanen Lmuludya n Lezzayer, ttakent-d l'information, xeddment awal zeddigen, akked tid zeɛma yettabaɛen la JSK, wa isemma-yas Mon Amour, wa isemma-yas Ɛmer Buzwar, meɛna d aqejjem, d aqejjem di la JSK, deg leɛaben-is, deg iḍebbaren-is, wid iɛeddan, d wid yellan, d wid imahat ara d-iteddun ar zdat, imahat akka d-nnulfunt les pages ad ttqejjiment deg imḍebbren ara d-yennulfun ar zdat, xas mazal ur ten-nessin ara, yezmer lḥal ad yili winna akini uqejjem akini ur yettfak ara i la JSK. C'est incroyable, c'est incroyable, lweqt ideg normalement les supporters ad uqmen, ad msefhamen, ad ttɛawanen tarbaɛt. Muqlet kan acḥal yekkat ugeffur, yettban-awen-id imahat ar dihina, yekkat ugeffur s waṭas, ma txeẓrem ar dihina. Voilà, akka tettwalim ar dakini ma yettban-awen-id. Voilà, nekkini yeṭṭef-iyi lḥal dakini, le parapluie-inu yerreḍ, yerreḍ, mais ad iyi-isellek ciṭuḥ, ad syiɣ, ad iyi-isellek, ad xedmeɣ, surfet-iyi, ad t-id-qeɛdeɣ, akka, wa nleḥḥut ar tama-ina, ddut-d yid-i, ddut-d yid-i, ad nwalit amek, ha, muqlet tura, muqlet, muqlet yettɛeddayen dakini. Twalam aman amek yettɛeddayen. Voilà. Amek yettgellayen diɣenni. Voilà, axẓer tura. Ma tɛeddiḍ d asif, d asif, d isaffen. Bɣiɣ ad d-twalim. Parce que diɣenni ayen at tiregwa i xedmen akka dakini, meẓẓiyet, meẓẓiyet, donc, voilà, aql-iken di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, ẓriɣ ma tsellem-iyi-d. Voilà. Voilà, chat masqué, ayen akka chat masqué. Ayen chat masqué. Ẓriɣ wi s-ixedmen akka chat masqué. Ayen. Masqué, ha? D-nniɣ ara masqué. Voilà. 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 Akka d-ttwalim. Akka tsaɛet ad d-neqqimet yid-wen, ma tebɣam ad d-tawim yid-neɣ. Ur ẓriɣ d acu i dagi, parce que je suis dans une situation un peu spéciale. Voilà. Twalam-d amek. Voilà. Twalam-d amek yeqwa ugeffur. Yeqwa ugeffur. Voilà, le carrelage défectueux, il n'y a pas d'entretien. Akka t-id-tennam akk dagi, neẓra mazal neẓra-t, iban teẓriḍ aṭas, keččini. Akken i neẓra, ula d nekk i ẓriɣ akkenni. Voilà. Donc, yeqwa ugeffur, akka d-tettwalim. Aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Ad nruḥ ad d-nheggi tadwilt. Ad neqqimet akkenni, ad nqeṣṣret ass-akini yid-wen, ma yebɣa Rebbi. Ɣef 9 d asawen alamma neɛya. Ɣef 9, ɣef 9 alamma neɛya. Tanemmirt-nwen, akka d-tettwalim dakini. Voilà. Voilà. Tanemmirt-nwen. Akka d-tettwalim dakini. Tanemmirt, tanemmirt. Attan ur tewwiḍ ara d 8, xlan iberdan. Voilà. Ur tewwiḍ ara d 8 n yiḍ, texla temdint n Tizi Wezzu. Yella un taxieur dakini yettraǧu ma yella yewweḍ-d wabɛaḍ cwiya en retard ad yuqem. Voilà. Tanemmirt-nwen, ad neḥbes kan dakini. Ad wen-iniɣ ar tufat.